Did you know that you can cook egg-coated groundnuts at home without using any machine? Watch this. Maembe ni matunda mazuri. Maembe ni matunda mazuri. Yananipendeza sana. Oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza. Maembe ni matunda mazuri. Maembe ni matunda mazuri. Yananipendeza sana. Oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza. Maembe ni matunda mazuri. Maembe ni matunda mazuri. Yananipendeza sana. Oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe. Oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maem
oh pendeza. Maembe ni matunda mazuri, maembe ni matunda mazuri, yananipendeza sana, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe, oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza, oh pendeza. Mwalimu nikamate, nataka kuanguka sababu ya maembe, oh pendeza.